Nyob zoo cov me phooj ywg ntawm nej yuav txhiaj pom lub 4 hli ntuj tim 16 xyoo 2026 nyob rau hnub no ua tsaug na. Hnub no kuv muaj yam puav coj los qog rau peb xws li Pope Leo 14 thiab President Donald Trump nkawd muaj lo puav lus tsis sib haum xeeb. Lo ntawm President Donald Trump thiab lub teb chaws Iran lawv txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau sab ntuj tim ub tid. Tej yam uas President Donald Trump kuj mus tua xws li tej tsev, tej neeg, cov neeg kuj muaj ib txhia, cov tua raug cai kuj raug cai, tsis raug cai los tsis raug cai, cov me tub me nyuam tsis paub dab tsi los tua cov ntawd tuag thiab. Tsis tas li ntawd hawv hais tias yuav txiav fais fab los txiav dej los tsis pub xa zaub xa mov rau noj thiab tej yam zoo no ces Pope kuj hais tias tej yam zoo no koj ua tej yam yog tej yam tsis yog tej yam dhau cai zog lawm. Hais li no rau President Donald Trump. President Donald Trump chim siab nws hais tias, koj yog ib tug uas coj kev cai dab qhuas xwb, koj twb tsis yog ib tug neeg uas los mus play cov politics los yog ces cov kev kuv xeeb ne, koj los mus hais dab tsi li no? Koj puas pom, hais rau Pope tias koj puas pom lub teb chaws Iran ntawd na, tsim nuclear, ua cov uranium, ua cov foob pob, muab rau cov Houthi, muab rau cov nim no Hezbollah na, tua neeg rau ub rau no, koj pom tej no na. Ces nkawd tsis sib haum qhov no, nej thiaj li mam pom cov duab President Donald Trump nws los ua Pope Leo 14, ces President Donald Trump los ua tus ntawd ces muab ua nim no Pope coj los mus ua tus neeg mob rau President Donald Trump tuaj saib tuaj xyuas. Cov no ces nrov thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. President Donald Trump mas nws yeej hais tias kuv yog kuv no yog President Donald Trump yeej yog ib tug neeg ntseeg tshwj sim heev. Tab sis nej pom nyob rau lub 6 hli ntuj xyoo 2020, President Donald Trump tawm mus rau tom lub church yuav nkag rau lub church na, nws tuav phau Bible na coj los show up rau sawv daws hais tias nws yog ib tug neeg uas nyiam tshwj heev, nyiam ntseeg tshwj no mas qhov ntawd yog nws kev khos xas nas kom tau neeg coob los mus pov npav rau nws puas yog? Tab sis thaum nws tuav phau Bible no ces phau Bible no upside down, taub hau tuaj hauv ko taw tuaj saud lawm. Yog zoo li no, muaj ib co tub muab xov xwm thiab tias ub tus no xyov puas yog ntseeg tshwj a, yog ntseeg tshwj no phau Bible nws tsis muab rov li no pob. Tej yam zoo no na thiaj muab tham qhia rau nej. Ces yog li ntawd nyob rau lub 4 hli ntuj tim 15 xyoo 2026 President Donald Trump chim siab heev. Nws tau muab 11 million nyiaj uas lo ntawm federal funding mus rau Catholic Christian cov church no, muab cancel kiag tsis muab cov nyiaj rau lawv li. 11 million no ces tsis muab rau lawv hlo li ntag. Yog thaum zoo li no lawm no ces kuj ua rau cov Catholic no lawv kuj muaj kev ntsim siab, chim siab heev. Hais tias President Donald Trump no twb yog ib tug neeg ntseeg thiab ua cas nws yuav ua tau li no na. Lawv txoj kev cai coj no twb yog coj tau 60 lub xyoo lawm. Qhov no yog thawj zaug Donald Trump muab coj los ua li no. Tej nyiaj ntawd mas mus pab rau cov neeg txom nyem thiab txom nyem, cov neeg uas tsiv teb tsaws chaw, neeg txom txom nyem, tsis muaj neeg pab, uas lawv mus ib qho rau ib qho xyuas rau cov teb chaws cov neeg uas txom nyem txom nyem no coj mus pab xwb. Zaum no President Donald Trump cia muab 11 million nyiaj no coj mus cancel, no yog ib qho zoo li ntawd thiaj muab tham qhia. Dhau ntawd lub teb chaws Amelikas no uas puv yeeg tau 250 xyoo, yog muab xav txij li 1776 thaum lub 7 hli ntuj tim 4 ntawd los mus ces lawv lub teb chaws Amelikas no tau ekaram, lawv nyob lawv independent lawm. Ces lawv yeej teb yeej chaw lawv los nyob lawv li ntawd lawm ywj pheej lawm, uas tsis muaj huab tais khoo lawv lawm no lawv nyob ywj pheej lawm. Yog li no txog rau lub 7 hli ntuj tim 4 uas sai sai los tom ntej no ces puv yeeg yog 250 xyoo. President Donald Trump kuj ua tau ib lub gate, ib lub pab tus los yog ib lub qhov chaw. Qhov chaw ntawd mas yog muab qhia rau sawv daws hais tias yog ib lub rooj vag uas yeej teb yeej chaw. qhia li ntawd rau nej. Hais txog ntawm NBC News muab tshaj tawm hais tias lub teb chaws Israel thiab lub teb chaws Lebanon no raws li President Donald Trump hais tias, thiab nej yuav tau tsum txhob ua tsov ua rog ntxiv lawm, 10 hnub tom ntej no muab nej coj los mus nyob tsawg sib tham tso. Ces yog hais li ntawd ces yuav muab tso rau hnub no yog hnub Thursday thaum 5 moos yav PM Eastern Time nyob rau lub teb chaws Amelikas no, muab kob rog no ncua txhob sib tua 10 hnub nkaus na. Es seb 10 hnub ntawd seb lawv muab sib tham seb mus tau li cas, es yuav tsim nyog ua li cas los mam li ua mus, hais tias tsim nyog tsum los yuav tau muab kob tsov rog no nres thiab hais li ntawd. Dhau ntawd President Donald Trump kuj tau los mus nim no tham rau cov teb chaws EU thiab teb chaws uas NATO tid, hais rau lawv paub hais tias kom lawv yuav tsum tuaj pab President Donald Trump, tab sis lawv yeej tsis tuaj koom tsis tuaj pab President Donald Trump. Yog li no mas President Donald Trump yuav tawm ntawm lub koom haum ntawd mus, lub NATO thiab EU ntawd mus, yuav tsis koom nrog lawv. Yog hais tias lawv tsis koom rau President Donald Trump ces nws yuav tsis koom nrog lawv ib yam nkaus thiab. Ces qhov no yeej muab tshaj tawm meej meej li ntawd. Nyob rau sab tid ces kuj muaj cov tej teeb meem no, tej teeb meem no twb tsis yog lawv li teeb meem, yog President Donald Trump li teeb meem. Tsis yog hais tias lawv tuaj tua, lawv nyob hauv lawv tsab cai hauv moj tas 5 na, yeej hais tias yog ib lub teb chaws tua peb ib lub teb chaws ces sawv daws koom tes os. Tab sis yog ib lub teb chaws hauv nws cia li mus tua ib lub li ntawd xwb ces qhov no ces yog nws li teeb meem os. Ces tej no ua rau President Donald Trump chim siab, yuav tsum tawm hauv cov nim no teb chaws koom ua ke NATO no mus, tsis ua member xab mav xim nyob rau hauv, hais li ntawd. Es sim cia seb rau qhov tias qhov no yeej muab cog lus meej tseeb lawm rau hauv lub koom haum NATO no hais tias leej twg yuav tawm na, mas yuav tsum yog cov xab phas nyob rau cov Congress no lawv pom zoo mas nws mam tawm tau, lawv tsis pom zoo tawm tsis tau. Tseem nyob rau Golani no na. Dhau qhov ntawd los mus los hais txog rau cov uas flight nyab hoom ya international na, qhia nej paub, nyob rau hauv Fox 31 Denver tau tshaj tawm hais tias tej zaum lawv yuav muab cov flight nyab hoom no txog kom tsawg me ntsis cov ya xws li hauv teb chaws Amelikas no mus rau lwm lub teb chaws ntawd, lawv muab txog kom tsawg. Qhov tsawg no yog vim li cas lawv thiaj txog? Rau qhov tsis muaj roj, roj tsawg tsawg lawm xwb, roj tag lawm. Mas cov thiauj nyab hoom no raws li lawv paub thiab muab coj los tham mas ya tawm mus thiab nkag rov qab los mas ib hnub twg no mas yuav tsum 3 million tus tib neeg ya mus los hauv teb chaws Amelikas no ho mus no rov qab mus rau sab nraud. Ib hnub twg xwb pab mas li ntawm 3 million tus neeg uas caij nyab hoom ncig teb ncig chaw. Mas tsis paub tias ua li qhov no ne lawv puas muaj dab tsi, puas muaj roj puas yuav nqis tau rau lawv lawm thiab. Yog roj tsis nqis ces yeej yuav nyuaj thiab. Kuj muaj ntau ntau yam thiab, vim hais tias tej no ces yog kev play politics thiab. Muab tham ib qho nej tias nyob li nag hmo lawv sib tham lawv los mus sib hais txog cov nyiaj uas yuav muab rau sawv daws 3400 nyiaj, cov uas overtime nim no tsis txiav si, thiab cov tip mus noj zaub noj mov tsis txiav tej yam zoo no. Thaum Republican lawv hais ces lawv hais lawv ib yam, thaum Democrat lawv hais ces lawv hais lawv ib yam, nyias hais nyias li. Qhov nyias hais nyias no mas nyias khav nyias ne. Lawv tias hais qhia nej paub, cov Democrat lawv yeej tsis kam txog cov nyiaj no rau leej twg li lawm. Tab sis cov Republican lawv tias peb mas peb thiaj muab xwb os no, tsis yog peb mas nej tsis pom tej nyiaj no na. Tab sis cov nyiaj no tsis paub tias thaum twg. Ok, dhau qhov no peb muaj ib tug, cov no yog cov Congress. Tus no no mas nws yuav khiav los mus Congress rau cov Democrat. Tiag tiag mas nws lub npe hu ua Olivia Troye. Olivia Troye no mas nws yog uas President Trump thiab Mike Pence nkawd ib tug advisor na. Ces nws pom tau hais tias President Donald Trump no zoo nkaus li tej yam nws mloog lus tej yam nws xav ua phem phem thiab no ces yog no Oliver no kuj txiav txim siab los mus ua Democrat tog, los mus xaiv, los mus khiav txoj hauj lwm Democrat lawm. Tus pog no nws muaj hnub nyoog 49 xyoos, nws tau ua hauj lwm rau President Donald Trump nkawd nyob rau xyoo 2020 ntawd, nrog rau Mike Pence tib si. Ces tam sim no ces nws pom hais tias President Donald Trump no ua tej yam tsis tshua saib nws, saib taus nws thiab ces nws txiav txim siab los mus run ua ib tug Congress Democrat. Hais li ntawd na, cia seb seb qhov no seb ho zoo li cas ntxiv mus. Dhau qhov no, lub teb chaws Amelikas no uas yog Bernie Sanders lawv phav kas moos no mas lawv pom hais tias lawv xav kom lub teb chaws Amelikas no lawv tsis txhob muag cov riam phom rau lub teb chaws Israel ntawd, uas cov npo mom 1000 pound na. Tsis paub hais tias ntau npaum li cas thiab tsawg npaum li cas, tab sis cov nyiaj yog 446 million nyiaj uas Israel no npaj tuaj yuav cov khoom no mus siv rau lub teb chaws Israel ntxiv mus, vim cov bom no tsis txaus ces lawv yuav tuaj yuav hauv lub teb chaws Amelikas no ntxiv, tus nqi yog 446 million nyiaj. Tab sis Bernie Sanders txawv tuag nthi hais rau cov Senate hais tias nej tsis ua li ntawd na, coj mus ua dab tsi, coj mus tua neeg xwb na, tua vaj tua tsev kom pob tas xwb na, tsis tau lawm. Qhov no yog los ntawm Bernie Sanders na. Dhau qhov no, 43 lub teb chaws no lawv los mus sib tham nyob rau Berlin hnub Wednesday uas yog nag hmo, hais tias ua li lawv yuav pab li cas rau lub teb chaws Ukraine. Lawv pom hais tias zaum no lawv yuav pab nyiaj thiab lawv ho yuav pab uas nim no cov uas Patriot missile no rau lub teb chaws uas nim no Ukraine ntxiv mus thiab, raws li Germany tau muab tshaj tawm thiab tau muab hais tawm rau uas yog nag hmo lub 4 hlis ntuj tim 15 xyoo 2026 no los yuav pab lub teb chaws Ukraine, vim yog lub teb chaws Russia no saib tsis taus lub teb chaws Ukraine. Nej twb pom nag hmo uas yog hnub Wednesday no, yav sawv ntxov thaum li 3 moos tos ntshaw ntxov no, lub teb chaws Russia no siv cov missile thiab siv cov drone no ya tuaj tua thoob pes plaws tag nrho lub teb chaws Ukraine no qhov txhia chaw thiab no. Mas dhau no, lub teb chaws Hungary no lawv xaiv tau lawv tus nom Peter no los mus ua nom ua tswv no ces lawv zoo siab hais tias yuav 90 billion mus rau 100 billion no rau lub teb chaws Ukraine no lawv pab thab nas lawv lub teb chaws thiab ho tau cov nyiaj ntawd mus yuav riam phom ntxiv rov qab tua lub teb chaws Russia thiab hais li ntawd na. Mas raws li hais ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm. Tej no ces lawv yuav tsum tau tej riam phom mos txwv no coj los mus pab rau lawv lub teb chaws Ukraine no ntxiv mus xwb. Sib ntsib dua, nyob zoo.